gbogbo wa ọba mímọ́ tí ń gbé bí mímọ́ àlà funfun gbò ọba mi ọba tí ò lè dìbàjẹ́ láéláé mímọ́ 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 ọba mímọ́ tó ti wà ní mímọ́ ká tó dá mímọ́ ọba tó tún wà nínú mímọ́ ó ti nú mímọ́ wá sínú mímọ́ àdá mímọ́ tán ọba mímọ́ tún jẹ́ mímọ́ ẹ̀ṣẹ̀ kábíyèsí mímọ́ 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 ọba tó ti wà nínú mímọ́ ká tó dá mímọ́ ọba tó ti nú mímọ́ wá sínú mímọ́ àdá mímọ́ tán ọba mímọ́ tún jẹ́ mímọ́ ọba mímọ́ tí ń gbé bí mímọ́ ọba tí ń jẹ mímọ́ ọba tí ń mú mímọ́ ọba tí ń wọṣọ mímọ́ Elédùmarè ọba mi àlà funfun gbò ọba tí ò lè dọ̀tí láéláé ọba mi àràbà níbi tí Elédùmarè ọba ààrẹ òkè ọba amúyẹ̀lóye tí ò lè yẹ̀ láéláé ọba tí ò lè rù láéláé ọba tí ò lè jí láéláé ọba tí ò lè ṣá láéláé mo sábà ọba níwọ̀n ẹgbẹ̀rún mo jìnnà sọ́ba níwọ̀n ẹgbẹ̀fà ẹni bá rọ́bà fi lọ́ bá ń pa Elédùmarè èmi ò jẹ́rí ọ̀fín bàbá mi òkè aládé ayérayé alágbádá ńlá tí ń wọlé yẹriyẹri ọba ńlá tó tún parí ọlá arúgbó ọjọ́ àdàgbà àwọn parọ́ òye arógun mọ́tì yìí ọba mi òkè tó rogun tó tún ṣẹ́gun alágbádá iná aláwọ̀ tẹ́lẹ̀ òòlù ọlọ́wọ́ gbogbo tí ọmọ rẹ̀ lọ́sìn ọlọ́jà àwọn tí ọmọ tí kì í wẹ̀ nìwò ṣe bí ojoojúmọ́ làákúkú ríṣẹ́ Elédùmarè ọba tó dá wa Jèhófà Jírè ọba olùpèsè Jèhófà Ráfà ọba tó ń wo ní sàn Jèhófà Ṣàmà ọlọ́run tó wà pẹ̀lú wa tí ò fi wá sílẹ̀ láéláé Jèhófà Nísì àsíá ìyè àsíá ìṣẹ́gun àsíá òmìnira tí jùjùwẹ̀jùwẹ̀ lọ́wọ́ wa Jèhófà Shalom àlàáfíà tó dájú Jèhófà Shalom ọlọ́run àwọn ọmọ ogun ọba tó dájú Elédùmarè ojoojúmọ́ làkúkú ríṣẹ́ Elédùmarè ọba olùpèsè olùwòsàn olùgbéga olùfẹ́mi olùtótúfẹ́mi olùyẹmí olùwùmí olùkọ́láwọlé olùtọ́jámiláre olùtọ́jámiláyọ̀ olùyọ̀ olùtọ́yọ̀ wá nínú ẹrú gbogbo ayọ̀ tó kú mi ṣe fíṣẹ́ Elédùmarè ọba ni Elédùmarè àràbà ibi tí ó kábíyèsí ó. Ìrántí mọ́ Jésù ojú bẹ́ẹ̀ lọ bẹ́ẹ̀ni tí mọ́ Jésù mi ojú bẹ́ẹ̀ lọ òun lálágbára àkọ́bí àwọn òkú aṣẹ́gun ojú ìjà ọlọ́run àwọn ogun ni òdà.